Te Leza Uddin, Leza de amottú aijja maitté mater de fúna zara. Ki motolob? Matonor ki motolob? Añára rifujir mazé ziín niki komiti tomiti baindí, ítarare zettór mazé hínsa tinsa gorír, toi hítara uitarár loiyóre taalukat gorér falla. Munafek ókkol 28 dinna gurúr loiyóre taalukat gorér falla rifujir ine. Rifujir mazé ziín komiti baindí ítarare. Aññí aziya hoóiddiya, tuáñra kiyamot bór, tuáñra kiyamot bór zodi tuáñra kucíc goró de óile, mehénnot goró de óile, Hóda ki kosom, tuáñra kamiyab ói no faribá. Zetót din foijjonto Ruáingar freedom fighter, zibá niki añárar Amirul Muminin Cék Ataullar jomaat asé, Arkan Rohingya Salvation Army, híbar sáñte óiyoró zodi ham goró de óile, Allaye tuáñrare kamiyab goríbo. Zodi ítarar sáñte no de óile, tuáñrare Allah taala hálak goríbo. Ehón hókumot kár? E bolot ókkol, ehón hókumot kár hoi faro né tuáñra? Arkan Rohingya Salvation Armyr hókumot ehón. Yián imanor sáñte mani logói, imanor sáñte. Hétolla beggúne zeddúr faro héddúr, demake faro, foicáye faro, zedde faro, hédmot gorí faro, hé? Zubane faro, zendilla kucíc gorí faro, kucíc gorí zodi híbare zodi beggún híba maguli óre zodi ham goró de óile, tuáñra dec faiba de, decór malek ói faribá de. Zodi no de óile, micári boni zai, micári. Onora Malaysiattún kessú kessú maincé báfor, kessú kessú maincé bout dhilla hotá tir hoór ano. Age sobse foila Malaysiar mazé zin manúic giyé, hín Bormar mazé sobse foila fathaibo de. Tuáñrare beggún lesti gorí, tuáñrare mukammal báfe loi, tuáñrare age fathaibo. Baade ze hono decót, musolman decór mazé asé de, tuáñrare táite no dibo. Kiyá? Bout bosór tuáñrare Allaye de asé, tarare rahám gorí raká báiye. Mogor yá rakíle kobira guná óibo de hín fottí dece zane. Kiyólla añárar decór mazé enkilab cúru óiye. Añárar dec yián Arkan hoó de yián Ruáingar dec. Yián kafer mucrikor dec no. Tará añárare zulum gorí gorí hókumot goijjé de. Hín beggúne zane tarik. Hétolla tuáñrar dec idiyóre baár mulukor mazé zodi gulami zodi tuáñra ektiyar goró de óile, tuáñrar koum, tuáñrattú nosol nelibo de, hín hondilla óibo? Gulamottú no gulam. No óibo? Te hétolla tuáñrare hono dece, Islam dece, tuáñrare sáñt hondilla dibo, muhábbot goríbo. Zetót din foijjonto tuáñrar dec no óibo, dec loi no faro etót din. Hétolla zedún niki dec loibolla ham goríba, onorare muhábbot goríbo de koumeyó, duniyaiyo, kafer mucrik foijjonto tuáñrar sáñt der. Tuáñra héçe bútore abar de asé, kafer mucrikottú foicá loi, Mogottú, Bormattú foicá loi, tuáñrare dui fáth gorí, tuáñrare dóngco goríbolla zibá niki sar, híba zobordos biyaram. Biyaram yiánore hótom goríbolla kucíc goró. Biyaram hótom goittí tuáñra zahiri biyaram hótom yián no goríba. Muúntu faiyó, sukku báfe hótom gorí félo. Etolla foicá loiyóre besa kina ói, nizor koumore, fura koumore besibolla kucíc no goijjó bazi ókkol. Te etolla hoóidde, e baáre tabbi ókkol, dalal ókkol, e mater de dahá zar kiyólla, uitarare sáñt dibolla. Duha bas hodún uiththé de Bangladecór mazé, inore sáñt dibolla. Te hétolla hoóidde, onora húciyar ói zogói, ar behúc no táikko. Koum boni, dec banai, decór mazé keéngori zaiyum de, decór mazé decór keéngori hókumot goríyum de, añárar decór keéngori soliyum de, inor de asé torbiya ókkol do, fuaindore talim ókkol do. Kessú maincé hoó de eçiya, netor mazé añárattú dec nái. Háliya de asé, giya uggúa, giya RSO-r de asé uggúa kilip giya nelai diya, yían mazé bóle dec nái de bóle tarattú. Héndilla ekkán awaz nilli. Tuáñra dec no táile kiyólla tuáñrattú party gorá forer? Tuáñrattú dec no táile tuáñra party gorón háram no né tuáñralla? Tuáñra hátiyar dóron háram no né? Ó goru bolod ókkol, hotá hondilla gorí hoódde iín, añára beggún zani. Kene RSO banon, kene folana banon, kene ejasana banon, howá, howá hogán nam bodoli dila. Iín beggún cúri diyóre, Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íba, Allar torfóttun boinne de íba, Allaye bana diyé de. Íba ma beggúne zuriyóre ham gorí zodi faródde óile, nizor hástire mithá diyóre, zodi íba ham gorí faródde óile, kamiyabir ma foóñsiba de. Tuáñra nizor hástire zodi baçái giya mithá di no faródde óile, tuáñra keéngori ham goríba? Aziya só, alhamdulillah, añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sábe zibá niki Fozol Kobir Anas hoó de íba ariya, íbare uggúa sáza diyé diya, manúic íbare mari félai no faittó? Faittó né? Híbar hotá loi, híbar giya loi aró, híba hí nize baze ki hoiyé? Ói, aññí goijjí de munafiki goijjí, aññí endilla goijjí, hétolla añáre zinda sáza diba sáza do. Te manúic íbare ki gorá za? Manúic íba ki bála náki bura? Añára hoiddé beggúne bura no. Híba zettór mazé sáza ektiyar goijjé de manúic, sáza ektiyar goijjé de manúic, sáza háibolla buli aró sáza saiyé de manúic, Amir sáfolla, Amir sáfottún. Te íba hoddúror manúic? Ín báfa foribó. Hé hotálla añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun manúic de asé, kinara honíkore de asé, manúic ende no mare. Zodi hoódde óileyo tóba gorá foribó. Endilla mujrim boniba. Zedún kosúri ókkol goijjé, híinor mazé manúic maittó, boóut manúic mari féla foittó. Te no mare kiyá? Islamor mazé mara nái. Kanunor mazé, Kuranor kanun loiyóre zibáre mara fore, híbare mare de. Híbar baáre nái. Hé hotálla báiyain, beggúne tóba goró. Abar musolman óiyoré Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé juçói, ek amiror hókum mani soliyoré, onora de asé zodi solot dóile Allar rahmot onorar uore aibó. Allar rahmot aibó. Noóile endilla fáth gorí, folana gorí, e baár decóttu iya de asé, Wakaruddinor bái de asé iya, ella zaiya de asé, mati uçót diya, beimani gorí faribó buli, tuáñrare besa kina goríbolla, tuáñrare sáat dibol, sáat diyum, táat diyum, ikká ikká hoó diya, iín beggún beimani hotá. Iínor hotáre zodi biccác zaile awaz di, awazore fúnile foijjonto guná óibo de. Biccácor hotá no, híba hítar awaz fúnile foijjonto kobira guná óibo, tóba gorá foribó. Iín óilde honnas ókkol. Iínottú bacibálla kucíc goró. Beggúne hátiyar dóri nizor decóre keéngori loiyum de, yíanor mocuwara goró. Ar oinno mocuwara nái. Keéngori ítarare taid diyum de. Taid diyóre muúmikká baçáiyum de. Aññí keéngori zaiyum de héçe. Yíanor uore beggún mocuwara do. Ar oinno oinno de asé, duha hotá, uikká hotá, ikká hotá, priority uikká, ikká, ikká, endilla no goijjó. Ar hodúne kibir tukobbori goré ya. Kibir tukobbori goré de íba Allaró ducmon, koumoró ducmon. Yían báfa foribó. Zetará kibir goró, aññí folana, aññí dosana, héen hoó ya, iín Allar ducmon. Kúdar kosóm gorí hoómodde tuáñra honódin kamiyab ói no faribá. Ke tuáñrar nam biccá de bana. Híine félai dógoi toriya. Ruáingga besar torika félai dógoi, zodi besót dóile tuáñra ar honó ki basi no faribá. Awaz dile hone ki mas di bákkar, keéngori ager, keéngori muter, híin buda hóbor ehón faa zadde no né? Koume fadde no né? Te eén ekkán age giyé tottú gorí de ekkán cis. Yián ammá ze tuáñra koumoré mamottú de asé, dufa dibolla de asé, mocuwara gorór, aññí komiti bañdír, eén goijjí, folana gorír, dosana gorír, ín kiyólla goródde? Komiti hone bañdíbo de? Ín báfa no foribó? Komiti hone bañdíbo de? Ze beçaiye decót azadilla ham gorér, hé beçaindóttu gorá foribó. Ziíne Allar rasta mazé lamiyóre jan dibolla toiyar óiye, hítarattú gorá foribó. Híine de añára mani de. Tuáñra beiman ókkole MBC ola, folana ola, dosana ola ziín asó, ziíne koum besibolla, duha dibolla ham gorór, onorar hotá bilkul no mani. Yián kiyamot no maniyum de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá lamba ói giyé.